Harap tayo. Father God, thank you very much again for giving us this opportunity to reflect on our lives, reflect on our relationship with you, and reflect on what you have done in our lives despite the uncertainties that are happening around us. We thank you for being our provider, our healer, our shelter, and our refuge despite these um, trying times for everyone. And through this message, Kuma, this evening, that we will be reminded of these facts. We will be reminded of these truths, and we will take it into heart. You are there guiding everything. You are there orchestrating everything for our own good, as long as we believe in you and we really, really uh, offer our lives and our efforts and our everything to you. Uh, we pray for our speaker for tonight. May you bless his or her lips. Sana mai-deliver na with conviction, with credibility, and with great passion iti kayat mo nga maadan in this midweek service, O Lord. We thank you for the people who are working behind all this as well. May you bless them more and more together with their families, and may you remind them that what they are doing is ultimately for the expansion of your kingdom, which is always our desire and our purpose in this life. So thank you very much, O Lord, and we look forward to your word. In Jesus' name we pray. Amen. Let us all together sing praises to our living God. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but His smile quickly drives it away. Not a doubt or a fear, not a sigh or a tear can abide while we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet we will sit at His feet, or we'll walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Oh, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey.
call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw men as your love and grace demand. Yes, I will run to you, to your words of truth, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory of your grace. Yes, I will run to you, to your words of truth, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory. Oh, let me live in the glory. Oh, let me live in the glory of your grace. Good evening, iti tunggal maysa, madaydayaw ni Apo Dios, iti dayti manen nga gundaway nga mabalin tayo nga dayawon ni Apo Dios kan mapalagipan kadagiti sasauna, numan pay saan tayo nga makapagsasabat, iti balay na, ngem kadagiti pagtaengan tayo, mabalin tayo nga agmay maysa. So nga iti dayti nga gundaway ket agyaman tayo kadagiti amin nga wagas nga mararamat, tapno iti kasta agtultuloy iti panagkakararag tayo, panakikinararag, ken kastamat iti panangidayaw ken ni Apo Dios. Ket iti dayti nga gundaway isu iti intay panangkita no kasano nga dagiti Israelitas ket impakita ni Apo Dios iti kinaimbag kadakwada. Ket kadagitoy nga naaramidan ti Dios kaniada, uray iti panawon tayo ket mabalin nga dagitoy nga banag isumetlaeng iti aramiden ti Apo kada tayo. So iti Exodus, iti libro iti Exodus, iti chapter 13, 14, 16, ken 17, isasagana yo, di Bibliayo, wano dagi cellphone yo, nga adda iti Biblia, tapno kadagiti puntos nga kitaan tayo ditoy, ket nalaklakang basaan tayo. So, iti dayti nga rabii, ket mapalagipan tayo, iti kinaimbag ni Apo Dios kadagiti Israelitas, iti panagdalyasat da manipod Egypt nga mapan ijay Kanaan. God's care to the Israelites in their journey to the promised land, wano jay Kanaan. Ket ditoy iti pasamak iti biag dagiti nga Israelitas iti kaaddada iti Ehipto, talagang nagbalinda uno talagang nga bag-enda ket di ijay nga lugar. So ti trabaho nga naririgat isu ti paarami da kadakwada agrigrigat da ijay. But time came nga idi ni Moses din makkel isumot iti
inayaban iti Apo nga mangirwar kadakwada manipod ijay Ehipto. So iti dijay nga irorwarda from Egypt going to the promised land. Kat dijay paspasamak kadakwada iti dalan. Isu intay kitaan nga kadagiti nga paspasamak adamot maisuro na iti panawon tayo. So ijay Exodus chapter 13 verse 21 daytoy ti maysa kadagiti paset nga ni Apo Dios ket impakita na iti kinaimbag na kadagiti Israelitas. Ket iti verses 21 to 22 ket kung nga basaan iti panakaisurat na iti English ken iti Ilocano kunana, by day the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and by night in a pillar of fire to give them light, so that they could travel by day or night. Iti aldaw indalan ida ni Yahweh babaen iti munmun nga ulep ket iti rabii lawagan na ida babaen iti munmun nga apoy. Iti kasta mabalinda ti magna iti aldaw ken ti rabii. So iti daytoy nga panawon ti panagbiag dagiti nga Israelitas panagdalyasat da ket awan iti rabii ken aldaw kadakwada ta manipod rimwarda iti Egypt talaga nga masapul nga panawan da dijay nga lugar. Ket kunana nga iti rabii tapno ura iti rabii ket makapagnada iti munmun ti apoy isu iti mangidaldalan kadakwada ta saan da nga ammo iti dalan, so they are being guided by the pillar of fire during the night ket numot iti aldaw ket the pillar of cloud iti munmun iti ulep iti mangidaldalan kadakwada. So dagitoy nga Israelitas talaga nga ni Apo Dios nagimbag kadakwada isu iti nangidalan kadagitoy nga iti panagdalyasat da ket maidaldalan da numan pay saan damot nga kabisado ti dalan, but by God's pillar of fire ken pillar of cloud ket isu iti mangiwanwanwan kadakwada. Ket iti verse 17 iti kunana nga, when Pharaoh let the people go, God did not lead them on the road through the Philistine country, though that was shorter. For God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. So iti panangidaldalan ni Apo Dios, ada kuma iti kunana nga mas si shortcut nga pagnaanda ngem kunana mo ti Apo ti delikado na ijay no masango da iti gubat ijay nga dalanan da dilaket tag sublida ijay Ehipto. So indalan na ida iti pagnaan nga saan da nga ma-pressure nga agsubli ijay Ehipto. So bayat iti panagdalyasat da na ipakita iti panangidalan ni Apo Dios kadakwada. So God guided these Israelites from the time nga they move out from Egypt going to the promised land. So iti maysa nga kinaimbag nga inaramid ni Apo Dios kadakwada jay panangidalan na God guided His people. So iti panawon tayo datayo nga anak ni Apo Dios no iaplikar tayo iti biag tayo awan daytoy nga sasaaden tayo nanipod na mati tayo ken ni Apo Hesus aging ganang dumteng tayo iti nga panawon nga panagpatingga ti biag tayo uno panang iti yaay ni Apo Hesus ti rapture ket makapanta di from di nga namati tayo aging gana nayarig tayo met nga agdaldalyasat nga kasla dagiti nga Israelites. Ket awan ti daddumang nga makaidalan kada tayo iti kapipintasan no saan nga ni Apo Dios. So nga hanlaeng nga iti panawon dagiti Israelites nga nagimbag ni Apo Dios nga nangidalan kadakwada uray met iti panawon tayo tata. God can still guide us as long as we obey.
So iti dayta iti maysa nga pakakitaan iti kinaimbag nga inaramid ni Apo Dios kadagitoy nga Israelitas. Ket iti panawunda, they are being guided by the pillar of cloud and fire. Ngem iti panawon tayo tata, ni Apo Dios idala na tayo, babaen iti konsensya tayo. Agtignay iti konsensya tayo, ken kastamet saan lang nga iti konsensya, ni Apo Dios idala na tayo, babaen iti sauna. Babaen iti naisurat iti Biblia nga sasauna. Isut gapuna nga main-encourage tayo nga agbasa, gaputa isuda iti mangidalan kada tayo, iti umno nga dalan nga agturong iti inkari ni Apo Dios kada tayo nga papanan. Kastamet nga iti Espiritu Santo isumot iti mangidalan kada tayo. So iti konsensya tayo, iti sao ti Apo, ken iti Espiritu Santo, ket isuda iti mangidalan kada tayo. So ipalpalagip nga masapol da tayo, situtulnog tayo. Aniaman dagijay no agtignay iti konsensya tayo, suruton tayo. No agtignay iti Espiritu Santo, suruton tayo. Gaputa dagitoy ket isu iti aramaten ni Apo Dios metlaeng nga mangidalan kada tayo. Now may kadwa nga panangipakita ni Apo Dios iti kinaimbag na kadagitoy nga Israelites. Umalatiw tayo iti chapter 14 iti Exodus verses 13 to 14. Ket ditoy met nga naipakita iti panangaywan ni Apo Dios kadakwada, panangsalaknib na kadakwada. God protected His people. So the first one, God guided His people, and then while they were traveling, God protected them. Kat iti daytoy Exodus 14:13 to 14. Kunana, Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still." Kinuna ni Moses kadakwada, "Di kay agbuteng. Patibkeren nyo ti pakinakamyo. Itanga aldaw, makita tayo ti panangisalakan ni Apo kada tayo. Diyon ton makita dagiti Ehipto, ti Apo ti makigubat ket awan nasken nga aramiden nyo." So kadagito nga Israelitas iti dayjay nga panagrugi ti panagdalyasat da, talaga nga inmay iti buteng, adda iti buteng kadakwada. Ta di garod adda dagiti kagubat da, ket kunan met ni Moses nga nang encourage kadakwada, saan kayo nga mabuteng kadagitoy, ta ni Apo Dios ket inkarina iti protection. Ken maysa nga pagbutbut ngan dagitoy nga Israelitas, dijay isusurot ni Faraon ken dagijay innem nga gasot nga soldado na kadakwada. Ta idi rimwarda manipud Ehipto, nakita ni Faraon nga dagitoy nga Israelitas dakkel nga pukaw kadakwada. Gapo ta awanan ati babaunon da, awanan ti pagtrabahoon da, kadagijay da nadadagsen nga trabaho. Ket kunada awan, pukaw tayo daytoy, pukaw tayo mo ti services da. So I think we need to follow them tayo surutan isuda, tapno isubli. Ngem ijay meten nga ni Apo Dios ket di ko natin nga isut na ngaywan kadakwada, so haan nga naisubli ni Faraon dagitoy nga Israelitas gapo ta idisuruton da isuda ket iti pannakagudwa iti Red Sea, idi dagitoy nga mangsursurot kadagitoy nga Israelitas, idi addada ijayen ting iti baybay, ijay meten nga ni Apo Dios, kunang nimos nga ibaot na di jay na isarokon na, so nagsubli jay danom, so nalayos amin dagitoy nga mangkamkamat kadakwada, ken mangmangted iti buteng kadagitoy nga Israelitas.
So gapo na nga ako na ni Moses kadakwada saan kayo nga mabuteng tani Apo Dios ket isu iti tumulong nga manglaban kadagitoy nga kalaban tayo. No wonder ada ijay di may nga writer iti kanta nga ada ti kunana inaramidan dati kanta daytoy inbaga ni Moses kadagiti Israelites nga I will fight for you. Kat no malagip tayo jay singer nga ni Steve Cuban isu iti nag-compose iti kanta may papanday ito'y promise ni Apo Dios nga isu iti makilaban para kadagiti nga Israelitas. Kat ora iti panawon tayo ada nalabit dagiti sangwen tayo nga gubat iti biag tayo. Wenno dagiti umay nga pasamak nga makaparigat kada tayo. Kat ora iti daytoy nga panawon iti quarantine wenno pandemya ada dagiti mangmangted iti pagrigatan ngem ni Apo Dios ket isu iti tumulong kada tayo. Iti battle tayo, iti trabaho iti kabusor, adamot iti Apo nga isu iti mangipaay iti baligi kada tayo. Manipod kada gitoy nga pakigubatan tayo iti na espirituan. And then may katalong masarakan tayo nga inaramid ni Apo Dios kada gitoy nga Israelitas ket inpaay na dagiti kasapulanda. Iti Exodus 16:11-15 ket ditoy masarita na iti panangi paay ni Apo Dios kadagiti na materyalan nga kasapulan dagiti nga Israelitas kang runaan iti makan. Taidi nga dagitoy ket rimwarda iti Egypt. Idi habang dada agdaldalyasat da no magmagnada nga mapan ijay lugar nga inkari iti Apo kadakwada. Dimteng iti panakabisin kastamot iti panakauwaw. So nga dagiti nga tattao agririda ken ni Moses nga kunkunada may mayat laangen no hantay nga ren war ijay Egypt. Dito ijay kami laangen tapi piang nga mangmangan kami umin-inom kami ditoy awan ti makan awan ti mainom. Danom napait pay. Kasjay ti ririda ngem ni Apo Dios isumatlaeng iti nangipaay iti pamuspusan nga dagitoy nga tattao ket nakainom da kastamot nakapanganda. So iti ipakpakita na daytoy nga kinaimbag ni Apo Dios kadakwada nga nangipaay ti kasapulanda. Awan iti duma na iti panawon tayo. Nga ni Apo Dios matlaeng isu tinangikari that He will provide for our needs. Ket ada iti promise na iti Philippians 4:19 nga naibaga ni Paul kadagiti namati jay Philippi nga kunana ket ni Apo Dios isu iti mangipaay kadagiti kasapulan tayo. Ta nabaknang ken kastamot nga ammuna dagiti kasapulan tayo. Ken di bagbagana ni Matthew ijay chapter 6 verse 33 nga daytoy ket mabalin tayo met nga i-apply. Ijay may papan iti kasapulan panangipaay ni Apo Dios iti kasapulan tayo. Nga kunana nga noon unaen tayo nga biroken iti kinalinteg ni Apo Dios ken kastamot ti kinalinteg na anyaman dagiti kasapulan tayo nga namateryalan ket ipaay na. Mamati ak ijay kaputa kapadasak. Ket siguro oray da tayo met no inaramid ni Apo Dios nga inpaay na dagiti kasapulan dagiti Israelitas. Awan iti duma na iti panawon tayo. God can still do the same. With the condition that we will seek first His kingdom and His righteousness. Iti may kaupat nga inaramid ni Apo Dios kadagiti nga Israelitas nga ipakita iti panangaywan na kadakwada ket ijay verses chapter 17 iti Exodus verses 8 aging gana iti 16 nga ni Apo Dios ket isu iti nangipaay iti baligi kadagiti nga Israelites. God gave His people victory. Ket
talagang ni Apo Dios inpakita na iti kinabilag na kadagiti nga Israelites nga nabilbilag isuna ngem ni Faraon ken iti armada na. Ket idi nga kadagijay nga nadaldalanan dagiti nga Israelites nga gubgubat ket ni Apo Dios iti tinmulong kadakwada nang ipaay iti way nga dagiti nga Israelites ket mga bakda manipod kadagiti gubat nga sinangsango da. Ket ada iti instance nga makunana nga idi nga ni Moses ket inbaon na ni Joshua nga sangwen na dagiti kalaban da iti maysa nga bantay ket ni Moses he went on top of a hill with the staff of God in his hands. Whenever Moses held his hands up, Israel would win. So dayto iti way nga ni Apo Dios ket pangababakan na ida kadagiti gubat nga sangsangwen da. So nga ingato ni Moses, whenever Moses held his hands up, Israel would win. But when he grew tired and lowered his hands, the Amalekites won. Ngam no bandog mo ti ima na ket may baba na mangabak dagitoy nga Amalekites. So nga tinarami da tapno haan nga makmaktangan ni Moses na may bababa ada iti duwa nga nang tengel iti ima na nga ingangato da Aaron ken ni Hur. Ket babaan iti panangingato da iti ima na ni Moses ket isu iti wagas nga naabak dagitoy nga Amalekites. Ni Apo Dios ket tinulungan na ida isu nga inabak da dagitoy nga Amalekites ket inpaay iti Apo iti balligi kadakwada. Awan ti duma na iti panawon tayo. God can give us the victory iti kadagiti sangsangwen tayo iti biag. Ket mabalin nga tunggal maysa kada tayo from the start nga namati tayo kani Apo Hesus aging gana kadagitoy adda dagiti nadaldalanan tayo nga gubat iti na espirituan ket nagbaligi tayo gaputan ni Apo Dios iti tinmulong kada tayo. Ket uray iti agingga nga iti Apo madanon tayo wenno alaan na iti biag tayo isulat ta iti mangidalan ken isulat ta iti mangipaay iti balligi kada tayo manipod kadagiti panakasulisog ken manipod kadagiti padas iti biag. Ket agyaman tayo ti daytoy nga rabii na ipalagip daytoy nga ni Apo Dios no nagimbag kadagiti Israelites idi uray iti panawon tayo tata. Isu nga saan tayo nga pukawon iti namnama tayo iti talek tayo kadagiti sao ni Apo Dios tapudno nga no aniya iti inbagana aramiden na. Nga saan laeng nga naisurat ti Biblia no di ket pudno nga dagitoy mapasamak iti biag tayo. So nga sapay kuma ta daytoy nga palagip iti sao ti Apo nga nakaipakitaan iti kinaimbag ni Apo Dios kadagiti nga Israelites ket isu iti mangted iti bileg kada tayo tapno agtultuloy tayo iti panagserbi iti Apo. Nga urada tayo iti pandemya ni Apo Dios ipapaay na lata iti amin nga wagas tapno agtultuloy tayo iti panagserbi. So nga madaydayaw ni Apo Dios iti daytoy nga rabii naimbag nga rabii iti tunggal maysa. Bendito a Dios iti daytoy nga rabii maraydayaw ka may tantanok ka iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami Apo Dios ta iti daytoy nga rabii ket saan kami nga nalapdan nga napalagipan kadagiti nga sasaom ket agyaman kami Apo tano kasano iti kinaimbag mo idi ket agingga ita naimbag ka kada kami. Agyaman kami Apo iti kanayon nga panangidaldalan mo panang salsalaknib mo ken panangayaywan mo iti tunggal maysa kada kami. Nga ora iti laksid iti daytoy nga pandemya sikaladta Apo Dios iti nangipapaay kadagiti amin nga kasapulan mi
nga na materyalan ken uray pay iti na espirituan. Bendisyon na maapo Dios dagiti nga sasaom nga naipalagip agtalinaed ako maapo kadagiti puso mi, panunot mi ket dagitoy dagiti aramaten mi no dumteng dagiti panawon iti panagbiag mi nga iti kabusor ket subuken na iti pammati mi. Agyaman kami apo ta naimbag kalaunay nga Dios nga sika nga kankanayon iti mga naantabay kada kami. Madaydayaw ka iti daytoy nga rabii, gapu ta amin dagitoy ket isu iti dinawat mi, iti nagan iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one desire, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Amami nga dasal di langit, nalaylayaw ka, salamat manan iti gunlaway mi nga makitungtungkin ka iti dito nga kanito. Yaman kami ta lahang ng Diyos mi nga pagkamkamangan mi, lahang ng Diyos mi nga mga iwan kalak kami. Kung manglilingag iti kararag mi, iti ako nga kamang maging ka iti tunggal iglesia iti dito nga Pilipinas, bendisyon ng kaliw Lord, tapno iti kastakat dagiti pamati iti tunggal membro kat saan kumang lumamiis nulikat bumilbilag payo apo malaksid iti dito nga pandemic kapay kumao apo ta saan kumang agbalin dito nga pangpakapo iti pamati da nulikat maalamat kumala ito nga bumilbilag pa iti pamati laking ka kasa kasapulan da iti tulong mo apo iti dito nga mangyari nga pasamak iti dito nga lubong. Dawaton mi nga bendisyonam iti tunggal leaders, dagiti papastors, dagiti elders, apo dawaton mi nga bendisyonam ida kas idalanda dagiti tunggal iglesia o apo bumilag pa kuma iti panamati da kanuray pa iti panagserbi laking ka sa kawa po iti mangpuno iti tanggal maysa kadakwala iti Espiritu Santo tapno iti kastakali kat lang
agaramid la kalagiti banbanag nga pakailaylayawang. Tawagatan mi si Kati Mang Justinto, kalagiti kasapulan dagiti Pastor Sokapo, iti maaramat iti iglesia wapo nga finances, tapno iti kasta agtultuloy ko mga dagiti activities nga maramid wapo nga mang padayaw king ka. Bendisyon namin iti trabaho, iti sagtumunggal may isa nga membro, tapno dala pa yung kapo nga dahil iti may sukulta para iti maaramat iti tunggal iglesia, iti dati nga Pilipinas, kung uray pa iti tunggal ili iti daytoy nga lubong o apo. As isu iti kasapulan o apo Dios nga makapapabilag pa iti namati king kaog Lord. Apo kaman mi iti government sa apo iti ang bendisyon kali iti tanggal opisyal o apo nga agtuturay iti daytoy nga ili tapno agbalinda kali nga nalintag kumao apo iti panangi tulay da iti dati nga Pilipinas, nang langlo na ama iti presidente, si kakaliwa ultimang tel iti talintag nga desisyon na nga saan nga nainbukulang kaliwa kapo, awan ko mga iti favoritism o apo nga aramida na lulikat sa pasak ko mga iti judgment na o apo Diyos nga awan iti pagpaburana o apo Diyos. Kami mga iti dagiti senators, dagiti congressmen, dagiti provincial governors, provincial board members, dagiti mayors, prepay dagiti barangay level, sa katimang bendisyon kalakwala, tapno karamidan lang nga nalintag iti akimla, akas opisyal iti gobyerno o apo, ito na yan la iti tattao o apo nga awan iti pagpuburanda akin daw apo nga iti pangsapasak kumawa po pagsayaatan iti umili kumawa po Diyos ti aramidan da stamot iti iti salunat iti sagtumunggal maysa nang nanglo ng kalagiti anak mo sa apo ti bang bendisyon mangipa iti salaknib kalakwala ay walang palila salaknibam ila manipod iti daytoy nga sakit nga inmay iti daytoy nga lubong mo apo sa apo ti makamo sa apo ti makakita sa isong namnamaan mi nga sikati mang ito iti napintas nga halunat na salaknib daw apo bayat iti panagdaldalyasat na bayat iti panagpampamati laging kao Lord apo kasama ti economy iti daytoy nga Pilipinas bendisyon ng kaliwa apo tapno saan ko mga bumaba iti income iti daytoy nga ili daytoy nga Pilipinas kas ada iti maaramat iti pang pundo iti daytoy nga pang laban iti COVID-19 o apo sa iti dati maaramat to apo ti gobyerno mang sustento kalag iti tattao mo to apo kunang nangruna iti daytoy nga madama iti quarantine kalag iti lalo mga lugar kasapulan iti finances nga maipay kalakwala kapuna o apo sa dalag iti tattao nga nawalan iti trabaho, dalag iti tattao nga naikat iti pagtrabaho kapo iti daytoy nga pasamak o apo nga COVID-19 sa kakaliw Lord iti mang bendisyon iti trabaho iti sagtumunggal maysa mangisabot iti kasapulan iti sagtumunggal pamilya kaliwa po Dios kasapulan da iti na materyalan nga wanbanag o apo nga ang sustento iti bagbagila kunuray pa iti simpo iti panag-eskwela lag iti ubing bendisyon ng kalila o Lord tapno iti kasta masabot lag iti kasapulan da kastamot iti education do aton mi iti palang bendisyon mo sapay kumata at-adang maisuro lag iti sa umo apo saan lang nga iti eskwelaan luli katuray pa iti opisina o apo bendisyon nam lag iti namati o apo Dios tapno iti kasta lakaliw apo nga isuro da lag iti pagayatam iti tunggal opisina ura pa iti eskwelaan bendisyon nam lag iti teachers o apo nga namati tapno iti kasta isuro da lag iti sa umo apo suruan da lag iti tattao lag iti ubing o apo nga eskwela nga agbuteng iti nga agaramid kalag iti banbanag nga maikanliwas iti pagayatam o apo Dios.
Lord, kuray pa'y dagiti talungang asan mi nga naikamangkin ka, amumuha po dagiti banbanag nga kasapulan dagiti tattaong sika Apo ti mangbendisyon kadi o Lord dagiti talna iti daytoy nga lubong o Apo sika ti mangbendisyon kadi o Lord tapno tiksta badan iti ah, peaceful nga panagbiag dagiti tattao sika o Apo ti namnamaan mi nga mangipay kadagitoy kapuna o Apo ta sika ti manakabalin nga mangkokontrol iti daytoy nga lubong mo Apo Dios sika iti namnamaan mi ket sika ti padayawan mi gapu ken babaen iti ngagan ni Jesu-Cristo nanubos ken nangsalakan kada kami. Amen. Kararag tayo. Dios mi nga managparabor managayat sika nga Dios nga namarswa iti langit ken daga. Yaman kami manen Apo iti gundaway nga nadayaw mi sika. Bendisyonam nga agtuloy iti panagbiag ti tumunggal maysa iti agtultuloy nga panagpasnek mi kenka. Uray iti daytoy nga panawon ken paspasamak sika Apo Dios ti daydayawen mi ken itagtagay mi. Bigbigen mi nga sika ti Dios ngayon kami nagkamangan where we commit our lives. Ket salamat Apo ta sikamot laang Apo iti pagserserbian mi ti amin nga aramiden mi ti naldaw-aldaw. Tarabayam garon nga agtultuloy ti tumunggal maysa iti panagunag ti panagpamati na ken tinaldaw-aldaw nga panangsango mi nga may turturong iti panagyaman kenka. Salamat Apo iti daytoy garon nagundaway ket madaydayaw ka. Dagitoy iti pagyamanan mi tinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma ta ited ti Dios Ama kastamot ni Apo tayo Jesu-Kristo ti talna ken ayat abuyogan ti pammati kada kayo amin. Sapay kuma ta adda ti parabor ti Dios kadagiti amin adi agresat ti panagayat na ken ni Apo tayo Jesu-Kristo. Amen. Naimbag nga rabbi ti amin kakabsat.